Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, onorá keén asó? Alhamdulillah, onorár dua borkote Allah añáre yó bála raikké. Aijja ekkán onorálla video loi házir óiyi, ze video niki Malaysiar uggúa dui lombor superstar bóli. Híbar ín híbaye hoóde, aññí dui lombor superstar. E báiyor ekkán video loi házir óiyi, onoráttu video gán, onoráttu añáttu soón gán becá beci zoruri. Hé hotálla egottú añára beggúne video gán sai. Ya Allah, uggúa single maiyafuwa firai de na Allah. Bana TikTok or maze biya thabun Allah. Uggúa single maiyafuwa firai no fari de Allah. Biya tha maiyafuwa firai no fari de Allah. Hoto maincé hoó laf gorer. Añára ki mora fuain no de na Allah. Añára uggúa maiyafuwa firai no fari de Allah. Añárare maiyafuaine beggúne block gorí de Allah. Maiyafuwa firai no fari de. Dilor maze hosto lage de Allah. Mui tottú somot de uggúa maiyafuwa. More uggúa maiyafuwa di faron de na, single maiyafuwa uggúa di faron de na Allah. Ó bau. Bana, añára biya tha maiyafuain no hái, ma biya tha maiyafuain moza lage de. Ma, ma. Ó baji re. E bái, onorá to video di saiyón. Superstar báiye hoitó saádde, Allattú magedde, ó Allah, añáre uggúa abiya tha maiyafuwa dessina. Alhamdulillah, báiyor hotá beci cúndor asé. Allattú mager, bondattú no magiyaré. Allattú magilé Allah kúci ó, étolla bái Allattú mager. Kintu ko bái, zeén niki TikTok ot aiyóre niki Allattú magor, te cera fán gorí gorí Allattú magor, ó bái, yián kintu bála ham no. Tuáñre hon aññí attack goijjí no, tuñí añáre attack gorí ailé faribá, gail di ailé faribá, aññí kintu tuáñre attack goijjí no bái. Kintu hammán goródde beci hóraf ór. Ar añár superstar báiyore hoóidde, tuñí ziín niki tuáñr ID mazé tuñí gólisó, ekkán zodi gom video táile tinnán hóraf video. Tuáñr ID mazé, tuáñr TikTok ID mazé ziín niki video saijjó, héçe tin boratót di borat hóraf video. Hé hotálla bái, midiyar zogotor mazé onorá aiyóre zodi TikTok ibáre faiyó de ki, onoráttu yián óileyo TikTok ot tuli diba, yián óileyo TikTok ot tuli diba. Duniyar córa becóra hotá ókkol TikTok ot aiyóre hoódde tuáñra mani gán ki? Tuáñra Rohingya koumor izzot zaite zaite, dec giyói, gór giyói, don sompotti beggún zaiyóre, cécottú zaiyóre ekkán izzot asé de, izzot yián loi kál ódde kiyólla? Onorá ziín niki TikTok or mazé gorór, bái, iín bála ham no. Allar waste, Allar waste ei zinísgún bondo goró. Ziín niki córa becóra hotá TikTok or mazé aiyóre hoór, iín bondo goillé behétor óibo. Ar ziín niki itarár fuain inor guardian ziín niki asé, ziín niki zimmadar asé, itará ki iín no dekór, itará mana gorí no faró? TikTok or mazé aiyóre Rohingya izzotor, Rohingya koumor izzot to céc ói giyói, Rohingya izzot to beggún céc ói giyói de giyói. Ekkána gorí izzot asé de yián laire kiyólla kál ódde bái? Hé hotálla bái, itarár ziín niki guardian, ziín niki zimmadar asé, itaráre rukíle becá beci behétor óibo. Allah taala añáre óite itará beggúnore óite buzíbolla toufik nosib gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.